Bienvenidos al canal de los videos. Hoy vamos a hacer la fase 6. Comenzamos con Ole. Ahora es Rally. Y ahora Blocker, a ver. Acá. Bueno, ahora fondos. Bueno, más o menos. Digamos más o menos. Digamos que ese fue el verdadero sonido. A ver, ahora Vinelia. Ahora Greg. A ver. Bueno, ahora Brock. Bueno, ahora Gano. Ahora es Watakats. Sky ahora. Ahora el sol. Que estaba ahí. Ahora que no tengo que hacer este sonido. Bueno, ahora Durpel. Bueno, ahora el árbol. Ahora Simón. Ahora túnel. Bueno, ahora esto fue lo que era ese sonido, creo. Justo. Ahora Wenda. Ahora Pinky. Ahora Jeremy.